Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mam Buergermeeschter vun. Käerch. De 24 Oktober d'lescht Joer war e Referendum iwwer d'Fusioun mat Simmer, deen awer gescheitert ass, well 56 Prozent vun de Käercher Bierger mat Nee gestëmmt hunn. Wisou mengt der, datt esou vill Leit dogéint waren? Ech menge mir am Schäfferot hier hunn och e gewëssene Mea culpa ze maachen, datt mer gemengt hunn, mir hätten d'Leit informéiert, wat awer net an évidemment net de Fall war. Awer dat war och net bei jiddwerengem esou. Eng Komponent war, datt et och politesch gestëmmt ginn ass. Ech mengen, wann ech kucken, verschidde Fusiounen, déi si réusséiert, well d'Parteien allegueren an eng Richtung gezunn hunn. Mir haten, mir waren do gespléckt. Do ass ee Grupp, deen huet net da, net da mat, net matgezunn. An dann, wenn, an et hunn äis 80 Leit gefeelt. Sou datt dat kee groussen Drama war, geweecht wier, mee mir, mir hu se awer net réusséiert. De, bon, de, de Wieler huet decidéiert, mee de Problem ass net geléist. Ech menge wenn, wenn d'Regierung bleift, bei hirer Politik bleift, datt se seet, bis 2017 mussen Wëllen se nëmmen oder mussen se, däerfen et nëmme méi 76 oder an déi 70 Gemenge ginn, da sti mir natierlech do mat eisen 2.300 Leit, sti mir an vorderster Front. An de Problem, deen ech gesinn, a wat och schued ass, dass am Stand an herno, et weess een ni wéi et leeft, da gëtt gesot, jo Käerch muss och éierens hin. Mat Simmer hätte mir eis Onofhängegkeet praktesch behalen. Mir haten den Numm, mir haten d'Gemeng, mir haten d'Schoul. Esou, dat si jo awer déi, déi, déi gréisste Facteuren, déi et an enger Gemeng huet, ne? A mir haten den, dann de Sëtz och vun der Gemeng hei bei äis, ne? A mir hunn och d'Iwwerhand iwwert eis Einnahme behal. Iwwert eis Zone industrielle, ne, well ech mengen, ech ka mer virstellen, datt verschidde Gemengen net trauereg wieren, wa se Käerch derbäi kriten, ne, mat deene Revenuen, déi mir dee Moment hunn do. An ech soen, dofir ass et e bësse schued, well de Problem ass net geléist. Wéi eng Projete goufe wärend der leschter Legislaturperiod hei realiséiert a wéi ass déi finanziell Situatioun vun der Gemeng Käerch? Mir hu ganz vill investéiert déi lescht Joren. Ech kann Iech e Chiffer soen, praktesch vun 2006 bis elo 2011 mat hu mer 29 Millioune verschafft a mir hu kee Su derbäi geléint. Dat heescht, mir hunn, mir si mat deem Geld, wat mer erakritt hunn, wat mer haten, vill, vill méi och, hu mer, koume mer eraus. A mir hu grouss Projete gemaach, wéi zum Beispill eng Schoul do uewe mat enger Sportshal, mat enger Maison relais. Déi huet 17 Millioune kascht an déi hu mer, déi konnte mer zum Beispill do bauen a finanzéieren, ouni iergendwéi e Prêt ze hunn. A mir haten dëst Joer am Budget hu mer zwou Millioune Prêt mat agesat, mee ech denke schonn, datt mer derlaanscht komme fir se, fir se mussen ze huelen. Wat sinn dann d'Haaptinvestitioune fir d'Zukunft? Fir dëst Joer leien natierlech Stroosseninfrastrukturen nach um, sinn nach um Programm. Dat ass praktesch, wa mir se allegueren zesummenzielen, kéint, komme mer do op 2,5 Milliounen, déi mer doranner investéieren. A mir hunn nach verschidden aner Projeten. Mir mussen nach Do uewen um Wandhaff nach ee Waasserbehälter maachen an dee kascht och, wa mer fäerdeg sinn, 1,5 Milliounen. Mir hunn zwar elo nëmmen 600 am Budget fir dëst Joer, well méi net verschafft gëtt. Dat ass ee ganz grousse Projet. Mir hunn do uewen an der, bei der, bei der Kierch hu mer een aalt Haus stoen, dat gëtt komplett renovéiert fir 900.000 Euro. Dat gëtt awer zu 100 Prozent finanzéiert vum Logement, well dat gëtt een, Een Haus, wou 4 esou kleng Logementer drakomme fir Flüchtlingen, déi d'Caritas kritt zur Verfügung gestallt, datt déi do kënnen opgeholl ginn. Investéiert Dir dann och an de Wunnengssecteur a setzt Dir drop, datt nei Leit an d'Gemeng wunne kommen? Wunnengssecteur hu mer, hate mer e Projet, ech soe mir haten, deen ass awer gescheitert un de Proprietäre vum Terrain. Mir koumen net drun do. Well et ze deier ginn ass den Terrain och. Käerch läit relativ gënschteg hei, net wäit ewech vun der Stad. Dir sidd an 20 Minutten, well net ze vill Verkéier ass, an 20 Minutten ass een an der Stad, am Zentrum. An dat schléisst sech natierlech och. herno op d'Baupräisser nidder. An ech soe well mer jo och bal 3.000 Aarbechtsplazen hunn an der Gemeng, esou gëtt et eng Gemeng, déi relativ interessant ass fir ze wunnen. Da geet natierlech de Baupräis erëm an d'Lut. Mee ech muss zwar soen, datt en nach relativ, op, dat geet nach, déi kann een nach Haiser kafe vu 400.000 bis 600.000 Euro, wenn et, wenn een net eppes Spezielles wëllt bauen. Ass och virgesinn, eppes a puncto alternativ Energie ze ënnerhuelen? Direkt 2006 hu mer en Energiekonzept erstallt. Mir sinn och Member gi vun, Klimabündnis Member ginn dunn. Dat Energiekonzept, dat huet dann ënner anerem raus, war do als eng Konsequenz vun deem Ganze war, datt een eventuell och Wandenergie kënnt gebrauchen. A mir hu jo de Wandhaff do uewen, d'Wuert seet et, ne? Dunn hu mer emol gesot, mä firwat heescht dat Wandhaff, ne? Du si mer an de Wandatlas kucke gaangen a mir haten, dunn hu mer gesinn, datt dat net esou falsch war. De Bureau d'études huet gesot, do ass eng Chance. Do ass Wand genuch, do kënnt een an déi Richtung goen. An dunn hu mer es mat engem, no engem Partner ëmgesicht, dat heescht, dunn hunn déi, déi Agence huet eis dunn e Partner bruecht, dat ass d'SEO, ne, an déi waren d'accord, fir dann dee Projet do ze maachen, soudatt de Projet praktesch elo esou wäit fäerdeg ass, datt si scho bei d'Proprietäre vun den Terraine ginn, fir déi Terrainen ze lounen. An dann ginn natierlech nach ëmmer Analyse gemaach, da gëtt een, da ginn Tierm opgeriicht op deene Plazen, well dat sinn Apparaten, déi sinn 130 Meter héich. An déi 3, déi elo iwwreg bliwwe sinn, déi géifen am Fong geholl Stroum liwwere fir 3.000 Stéit. An elo muss mer kucken, wéi dat geet, ob mer mat de Proprietären eens ginn an dann herno op déi Etüden do, dat dauert jo elo zwee, dräi Jor, wenn net, wenn net méi, bis dat dann elo ofgeschloss ass.